こんにちは。ありがとうございます。第77回の世界お茶のみ話、本日はナイジェリア編ということで、ヘンリー・イヘネツさんという方を、講師の方にお迎えして、講演の方をしていただきます。講演の前にですね、今回、ヘンリーさんが英語のみで講演をしてくださるということですので、通訳の当協会のボランティアの通訳の方をお二人お迎えしております。自己紹介軽くできればお願いします。はじめまして、森本と言います。今回応募させてもらって、初めてちょっとこういう通訳のボランティアさせてもらいます。ちょっと不慣れなところもあるかもしれないですけど、よろしくお願いします。ボランティアで本日通訳させていただきます。私も不慣れで少し怪しいところがあるかもしれませんが、ご容赦いただきありがとうございます。では、講演の方を始めていただきたいと思います。ヘンリーさん、Please begin. Good afternoon to you all. My name is Henry Ihenetu. I am from Nigeria, and I'm a student at University of Tsukuba. It's my pleasure to be with you all here. 私は、ヘンリーです。私はナイジェリアから来て今、筑波大学にいます。今日は皆さんとこの場合、一緒にいることをすごく楽しみにしています。Yes, my apologies for arriving late due to circumstances beyond my control. Please accept my apologies. 今回ちょっと遅れてしまったことを、すごく申し訳ないと思いますが、どうぞお許しください。Thank you. It's my pleasure and the singular honor to be with you, and I consider myself, I consider it a privilege to be among you and to talk about my country. 今日は私の国についてこの場で話せることをとても光栄に思っています。Okay, it's an opportunity for me as a person living in Tsukuba City to discuss my country with you and to tell you about my country. このつくばに住んで、私の国について話をできる機会をとても光栄に思っています。I understand that many of you may have various impressions about Africa and about Nigeria, but today, talking with a Nigerian one-on-one, speaking with you, hearing from me about my country, I want you today to have a different notion, a different impression about Nigeria. おそらく多くの方はナイジェリアについて、アフリカについて、いろんな、なんていうかな、見方をされていると思いますけど、今日は、私一ナイジェリアンとして、違った角度からナイジェリア、アフリカを見ていただけるようにしたいなと思っています。Thank you. I would like to add that in my introductory speech, I would like to say that first, Nigeria is a giant of Africa. ナイジェリアはアフリカで一番大きな国です。And Nigeria has the largest population in Africa. ナイジェリアは、人口も一番アフリカで多い国です。Also, Nigeria as a country is the largest black nation on earth. How about that? ナイジェリアは、一番黒人の多い国になります。Thank you. Having said that, let us now look at Nigeria as a country. Now, the first thing I would like to highlight is what makes up Nigeria as a country. The first thing is the map of Nigeria. Okay? We have the map of Nigeria, and Nigeria has 36 states. Okay? これがナイジェリアのマップで、ナイジェリアが、ステイツ、リパブリック、共和国です。Okay, so this is the map of Nigeria and the various states
that make up the Nigerian states. ナイジェリアは、いくつもの州が、集まってできています。Nigeria has, as I said, 36 states and the Federal Capital Territory, FCT, in Abuja. So the capital of Nigeria is located in Abuja. アブジャに、ナイジェリアの首都があります。Nigeria is made up of northern region and the southern region. ナイジェリアは北側と南側の地域です。Okay. In the northern region, I would like to communicate. In the northern region, this is northern region. この線から上がノーザンリージョン。 Yes, and from here we have the southern region. そこから南が南側。 Good. So here is Abuja, the capital of Nigeria. 真ん中のところがアブジャで、首都です。 Okay. So now, the northern region is Muslim majority, 北側は、イスラム教徒が大部分を占めます。 whereas the entire southern region is Christian majority. 南側はキリスト教が大部分を占めます。 Okay. So you see, Nigeria as a country is divided into two, northern region and southern region. というわけで、ナイジェリアは北側と南側ですごく分かれている。 And again, Nigeria is divided along religious line. ナイジェリアはその宗教の線で分かれている。 Okay, so as I make my presentation, you will see the consequences and implication of these religious differences we have in Nigeria. So I'd like you to know that northern region and southern region, having been divided between Muslims and Christians, it has implication in political, economic, and the social life of Nigerians. こうやって分かれているということは、経済とか政治とか、社会的ないろんなこの要素が関わって、こういう分かれてきたという。 Okay, so let's go to, we will come back to this. Let's go to the second slide. Now, in the formation of Nigeria, we have the Nigerian flag. Nigerian flag, a student named Michael Taiwo Akinwumi designed Nigerian flag in 1959. 私の方で変わらせていただきます。1959年にナイジェリアの生徒のマイケル・タイオ・アキンウミ様さんという方がこのナイジェリアの国旗をデザインいたしました。 Thank you. So he won the competition of the best Nigerian flag designer. You could see here he was being honored by the former president of Nigeria. こちらの国旗をデザインしたことによってナイジェリア国旗のデザインの賞を元の首相の方から授与を受けました。 Thank you. So the Nigerian flag is made up of green, white, green. ナイジェリアの国旗はご覧いただいているように左から緑、白、緑のデザインで構成されております。 Yes. Green represents fertility, white represents peace and unity. 緑が、土地が豊かなこと、豊穣な土地を表しておりまして、白いのは、平和と団結を表しているものです。 Good. So talking about fertility, I'd like you to know that Nigeria, we will come back to fertility because Nigeria is an agricultural land. 後ほどお話しいたしますけれども、土地が豊かだということで、ナイジェリアは農耕が盛んな国であります。 Our land is fertile, and the main source of livelihood for a common man in Nigeria is agriculture.
土地が豊かだということで、農業が非常に盛んな国家になっております。So that is where we got the representation of green representing fertility of the land. 今申し上げました通り、緑が豊かな土地を表しているものです。Okay, let's continue. We have the Nigerian coat of arms. You could see it here. You see it here. So let's explain what it means. Nigerian coat of arms. The coat of arms of Nigeria is a national emblem which consists of a black shield. The coat of arms of Nigeria is a national emblem. Can you say that? 先ほど前のページで国旗をご覧いただきました通り、真ん中のところが、こちらでご覧いただいている紋章を表しております。It represents Nigeria's honor, integrity, and their national symbol. こちらが、国の威厳と国の象徴を表しております。So wherever you see this emblem around the world, know that it represents Nigerian symbol. こちらの紋章をご覧いただくことがありましたら、ナイジェリアの紋章であることを思い出していただければと思います。Okay. So let's look at now. Let's go into the main thing I would like to discuss with you today. Nigeria historical development. ここからが私が今日特にお話したいことで、ナイジェリアの歴史的な発展の部分です。Okay. We cannot talk about Nigeria development without slave trade. ナイジェリアの発展は、奴隷貿易なしには語れません。Yes, slavery was very prominent in Nigeria before colonization. ナイジェリこの奴隷制度は、植民地化以前に、とても多くあります。Okay, many of our people were subjected into inhuman treatment in the hands of slave masters. この奴隷制度によって多くの方が非人道的な扱いになっていました。Some of our people were sold to America and Europe. いくつかの人は、そのいくつかの人は、アメリカとかヨーロッパに売られました。Good. Now, look at this, Badagry. This is a community in Nigeria where the final destination of slaves before they were taken to Europe and America. このバグダリーというところが、貿易に出る前の最後のポイントでした。And we call it point of no return. 帰ってこれない場所、ノーリターンの場所。 So the slaves were taken to Badagry. From Badagry, they would never see their homeland again. このバダグリーから出るともう二度とナイジェリアを見ることができない。 Okay, let's read what is there. Badagry, slave routes, point of no return, journey to unknown destination. ここに書いているのは、奴隷のルート、帰ってくる場所がない、そして、未知の本当に知らない場所が目的地である旅です。Okay. Now, let's proceed. Now, look at the chains of slavery. These are chains of slavery. If you go to our National Museum, you will see chains of slavery and all the things they used during slavery. So these are some of the chains here. もし国立の博物館とかに行くと、こういう奴隷の時に使われた鎖とかが見れます。Okay, this gentleman here is a senator in Nigeria. He is campaigning for inclusion of
slavery, the history of slave trade into Nigerian society. Because one thing is this, Nigeria does not know how to document history and to keep history. そうこの方が、ナイジェリアの、カリキュラムにこの奴隷制度を組み込んでいって社会に知れるようにしたと。なぜなら、僕たちは、奴隷がどういうものだったか知らなかった、ドキュメント、書類化されてなかったから。An average Nigerian, a child in primary school, secondary school, university is supposed to be aware of the past, but the case is different. そう生徒たちは、過去に何があったかを、知るべきだと。So, this Nigerian lawmaker, Senator Shehu Sani, representing Kaduna Central in the Nigerian National Assembly, he is campaigning that history of slave trade should be incorporated into Nigerian curriculum and Nigerian education so that young people as they grow, they learn about their past, learn about what Americans and the Europeans did to Africa, and so that by so doing they will be conscious of their historical past. でこの方が、この議会を説得して、このナイジェリアの奴隷の歴史を、教育に組み込んで、アメリカとかヨーロッパが、ナイジェリアに対してどういうことをしたかということを、生徒が学べるようにしていきました。Okay, let's move on. Let's move on to Nigeria's independence. では次に、ナイジェリアの独立についてお話しさせていただきます。Now, Nigeria gained her independence in 1960. ナイジェリアは、植民地から、1960年に独立を果たしました。Precisely 1st October 1960. 正確には、10月1日の1960年10月1日です。The first prime minister of Nigeria at independence is Abubakar Tafawa Balewa. 独立後、初代の大統領はアブダクラ・タカワ・ベラワ首相になります。大統領ですね。Now, in 1963, Nigeria became a republic. 1963年にナイジェリアは共和制の国として、成立いたしました。Okay. Now, Nigeria's independence and the republic brought about joy and the hope and the aspiration for the young country called Nigeria. ナイジェリアという若い新しくできた国家に独立は喜びですとか将来への期待をもたらしました。Many people around the world, many countries congratulated Nigeria that Nigeria's independence has opened doors for freedom, for liberty, for progress, and for political development and socio-economic development of the nation. 世界中の国々の方々がナイジェリアの独立を祝福し、独立の国として今後社会的にも政治的にも発展していくことを国の安定とともに願っていきました。In one word, independence from the British colonial masters was a huge achievement for Nigeria's national stability and national progress. 英国からの独立はナイジェリアの独立と国家としての発展に続く道になっていきました。Okay, but as we move on to this presentation, we would see how these hope and these aspirations was dashed down, and we would see whether Nigeria, after independence, has developed faster or slower. 今日のそこでからのプレゼンテーションの中でこの独立の期待や希望のところがどのように変わってきたかお話しできればと思います。Okay. This is 1960 Independence Day celebration
こちらが1960年の、独立記念日の、祝典の模様様子です。Indeed, there was jubilation and there was hope for the young nation called Nigeria. As you can see, people were celebrating freedom, freedom, freedom from Britain, freedom from Britain, hope for Nigeria, progress for Nigeria, developments, all that. These were chants of joy and jubilation after independence. こちらの写真で見ていただけるように人々が非常に独立を記念して喜んで特別な衣装を着て、期待に満ち溢れた様子がご覧いただけるかと思います。Now, after independence, what's next? さて独立の後どのようになっていったでしょうか。Good. The next thing after independence, the next task was how to build a nation. How to build a nation based on equality, based on fairness, and based on equal representation. 独立の後、それからですね公正なで平等、それから団結のようなものでどのように新しいナイジェリアの国家が成長していたかお話しさせていただきます。So, as we progress in this presentation, we would see whether these visions and these aspirations 60 years after independence, whether it has been achieved or not. 独立後60年を経てこれらの最初の独立後の喜びや希望がどのように変化をしていったかを、これからご案内させていただきます。Now, that leads us to another slide. In 1966, now see, 1960, 61, 62, 63, 64, 65, 66. 6 years after independence, Nigeria collapsed. 独立から6年後の1966年にナイジェリアは崩壊しました。So this is the first military coup in Nigeria in 1966. これが軍による最初のクーデターです。So, this coup redefined Nigeria politically, socially, religiously, and otherwise. このクーデターによって、政治的に、経済的に、社会的に、また宗教的に、全てを再構築、再定義されました。So this is the man, the coup leader, the man that orchestrated the coup. His name is Major Chukwu Emeka Kaduna Zobu. この方が、そのクーデターを主導した方です。Precisely on January 15, 1966. 正確に1月15日、1966年。Now, I want to tell you, what is the major reason for the coup? Everybody would ask. What is the major reason for the coup? Everybody would ask. なぜクーデターが起こったのでしょうか。 Now, the military, led by this man, he said, corruption. 6 years after independence, that civilians were corrupt. この軍の主導者が、市民は腐敗していると言い出しました。 And so, the purpose was to sanitize the political space. なので、政治的にこう、きれいにすると、正常化すると言い出しました。 Okay. Unfortunately, after the coup, many people believed that the coup was one-sided. That the coup plotters, the coup people, for example, Zobu, Chukwuemeka Zobu, after the coup, a lot of people rejoiced with the coup, but the military leaders, the military officers, they saw the coup as discriminatory.
after the coup, many people rejoiced, okay? But other military officers saw the coup as discriminatory. 多くの方がこのクーデターの後で、喜んだけど、でもこのクーデターには、すごく破壊的な要素があります。Why did they see it as discriminatory? Because we have three major ethnic groups in Nigeria: Hausa, Igbo, and Yoruba. ナイジェリアには3つの、大きな民族グループがあって、そこの、分断を決めていたが進んでいた。So other military officers believed that this man only assassinated people from the north and people from the west, but allowed people from the east to escape the coup. この方は、ナイジェリアの北側と西側の人たちと関係を持っていて、その方たちを支持して、かつ東側の方は、クーデターから逃げることを許した。So because of that, the military officers from the north was angry with this man, because this man came from the eastern part of Nigeria, because he spared the lives of military officers in the east and only assassinated those of them in the north and the west. So military officers from the north were very angry with the man, and because of that, there was revolution. 実際には北側の軍の方は、この人にすごく、怒っていたと。この方だけが、クーデターによって、渡航したということで、それで、革命がさらに起きたと。So one word to describe it is that the man was biased. で、一言で言うと、この人は、偏見を持っていた。Okay, now moving on, what happened next? After that incident, the military officers from the north, because they were very angry, they started killing people from the east, expelling the Easterners, killing them because they were angry over the coup. 北側の軍のメンバーたちは、このクーデターに際してすごく怒って、東側の人々を殺害している。Okay, so let's progress. We will see the consequences of this coup. Because immediately after this coup, there were many other coups. Coups and counter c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 oups. このクーデターの結果として、多くの他のクーデターもどんどん出てきた。So, in a country where you have coup upon coups upon coups upon coups, the society will collapse. こうやって、クーデターが繰り返し起こると、社会が崩壊していきます。 So, you will agree with me that in a system where the military is ruling the country, there is no rule of law. There is no respect for liberty. There is no respect for people's freedom and rights anymore. 軍が支配する、システムでは、人々の自由もないし、ルールも守られないし、ということが起こります。So, this is the beginning of Nigeria's problem. これがナイジェリアの問題の始まりです。Nigeria literally collapsed economically, socially, and otherwise. 文字通りナイジェリアはそういう意味で全ての面で崩壊しました。経済的に、政治的に。And this system brought about huge corruption in the country. で、このシステムは、国に多くの腐敗を招きました。So, let's continue. Now, this is the consequences of a long military rule in Nigeria. As I was explaining, because of the first coup in 1966, many coups continued. So what I have in this slide is the consequences of long military coup in Nigeria. このスライドが、クーデターが
何回も起こることによって起こった結果です。So these gentlemen, you can see military rule in Nigeria. These gentlemen are military leaders in Nigeria. これらの写真に出ている方々が軍のリーダーです。We will come back to them because we will see the role they played in Nigeria's development. 後でこのナイジェリアのデベロップメントに関わっている方たちまた入ってきます。So, the military destroyed the foundation of a growing civilized society. 軍は、成長している社会を、壊して、独立した州というところも壊していった。Now, since Nigeria's independence in 1960, there have been 5 military coup d'etats in Nigeria. 5 coup d'etats in Nigeria. ナイジェリアではこの1960年の独立から、5回の、クーデター、軍によるクーデターがありました。Okay. Nigeria returned to democracy only in 1999. Since independence of 1960 to 1999, Nigeria became democratic government again only in 1999. 1999年になってナイジェリアは初めて民主主義の国になりました。Okay, so now let us progress to see what happened thereafter. Okay. 次にその後どういうことが起こっていたかについてお話しさせていただきます。Now, I have given an idea about Nigeria's independence and Nigeria's military coup, what led to the military coup, the consequences of the military coup, and now the ultimate consequence of military coup in Nigeria, the Nigerian Civil War. 独立から何度にもわたる軍事クーデターのお話をさせていただきましたが、軍事クーデターの結果、どのような状況になったかについてお話をさせていただきます。Okay, now Nigeria's civil war. What is Nigeria's civil war? When was the war fought? Why was the war fought? 次にナイジェリアの内戦についてお話をさせていただきます。一体どのようなのが、内戦を起こすことになったのか、どのようないつ内戦が起こったのかについてご案内させていただきます。The Nigerian Civil War, also known as the Biafran War, was fought in July 6, 1967 to January 13, 1970. ナイジェリアの内戦、他にはビアフラ戦争とも呼ばれておりますけれども、こちらは1967年7月6日から1970年の1月13日まで続くことになりました。Okay. What was the cause of the civil war? 何がこの内戦をもたらしたのでしょうか。Okay. We have in Nigeria North, West, South, East. Now the people from the East, do you understand? The people from the East, they wanted to separate from Nigeria. ナイジェリアは、北、西、南、東に分かれておりますけれども、東側の人々は独立を望んでおりました。Because they felt that they were excluded and marginalized and discriminated upon in Nigeria. 東側の人々が独立を望んでいたのは、ナイジェリアという国から、阻害されて、仲間外れにされているような印象を持っていたからです。Because of that, they declared independence from Nigeria. そのようなことがあって、ナイジェリアからの独立を宣言するようになりました。So,
Nigerian government responded with force and declared war on the eastern part of Nigeria in order to bring them back to Nigeria. 東側の独立宣言を受けてナイジェリアは国家としてそれらを防ぐ、動きを始めました。Good. So this man here is the leader of the eastern part of Nigeria. こちらの写真の、方がですね、東側の、ナイジェリアの独立を宣言した東側のリーダーです。His name is Major Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu. こちらの方がチェクエメガ・オドゥメグ・オジュク中佐にあたる方です。He was the one who declared independence from Nigeria. こちらの方がナイジェリアからの独立を宣言しました。So the Nigerian government responded by declaring war to keep Nigeria as one indivisible nation. これを受けてナイジェリア政府の方は、宣戦布告をしてナイジェリアが一つの国にとどまるように、対応しました。This war led to the massacre of the Igbo ethnic people called Biafrans. こちらの戦争がビアフランと呼ばれるイボ族の民族の方々の大虐殺につながることになりました。The war was recorded as the bloodiest event in the history of Nigeria. この戦争がナイジェリアの歴史の中でも最も血生臭い、事件として記録されることになりました。Okay. You see, during the war, there was starvation during the war. こちらの写真にもあります通り、この戦争の間に子どもたちが飢餓に見舞われることになりました。Nigerian government used starvation as a weapon against the eastern part of Nigeria. ナイジェリア政府はこのような飢餓を、戦争の道具として、東側のグループに対して使ったのです。So millions of children, women, they suffered starvation and millions of them died during the war. 何百人もの女性や子どもたちがこの飢餓の犠牲になりました。After bloodletting, Nigeria conquered the eastern part and brought them back to Nigeria as a country. この内戦を経て、ナイジェリアは一つの国としてとどまることにはなりました。So, the eastern part of Nigeria, they are called the Igbos. 東側の、ナイジェリアの人々はイボ族と呼ばれています。Remember, I said in Nigeria we have three major ethnic groups: Hausa, Yoruba, and Igbo. 先ほど申し上げていますように、ナイジェリアは3つの大きな、民族グループに分かれています。ハウサ族、ヨルバ族、イボ族です。So, the people who fought the war were the Igbos. 戦争で戦ったのはこのイボ族の人々になります。And they reside in the eastern part of the country. イボ族の方々は東側、ナイジェリアの東側に暮らしています。So, when the war ended in January 13, 1970, the Igbos, who are called the Biafrans, they surrendered to the Nigerian government. 内戦が終わった1970年1月13日にこのビアフランと呼ばれるイボ族の人たちは戦争に、負けることになり、ナイジェリアが一つの国としてとどまることになったのです。Okay, so that is why till today Nigeria remained one country. このような歴史を経て、今もナイジェリアは一つの国として、一つの国家として残っております。But if you have your patience, as we move on, we would see whether Nigeria is still one country or many countries in one country, and what is the situation currently.
これからもお話ししますように、ナイジェリアは一つの国と言えますでしょうか、あるいは、複数の地域が統合しているような国と思われますでしょうか。Bear in mind what led to the war. Discrimination, marginalization, because a certain people felt marginalized and discriminated. That was why they went to war, and that was why they decided to separate from Nigeria. 50 years after the war, I would like you to ask me whether discrimination, marginalization has stopped in Nigeria. 独立から50年経ってもナイジェリアの国の中では引き続き差別や阻害を感じている人々がいる状況も忘れてはならないでしょう。Okay, we will return to that. That is a little history about the Nigerian Civil War and what led to the war and the people that fought the war and why the war was fought. これまで見てきた通り、何がきっかけで戦争が起こったのか、戦争の結果どのようになっているのかというのが今日のナイジェリアにつながっていると言えるかと思います。Now, another thing I'd like to add is, after the war, 50 years after the war, what's next? Has there been any improvements? Has there been any changes? What has happened so far? これらの50年、戦争の終結から50年経った今、国はどのように発展しているのか、どのような道筋をたどってきたのか見ていきたいと思います。Every country, even your country, Japan, once fought a war in the past. America fought a war, Britain fought wars, many countries fought wars in the past. But after the war, countries go back to build, to learn, and to rebuild their society. 皆様の国である日本もそうですし、アメリカや英国、その他の多くの国も戦争を経て、国として国家を成り立たせていきました。But for us, 50 years after the war, you would ask me, what lessons have we learned? What major changes did we make? How did we try to develop the nation and to bring everybody together 50 years after the war? What has happened? 一方、我々の国ナイジェリアの方は、内戦の終結から50年経った今も一体どのように、国をまとめていっているのでしょうか、まとめていけてないのでしょうか。Unfortunately, I would tell you that why Japan, after the war, they learned a lesson and they started building their nation. America, after the war, they learned a lesson and they started building their nation. And other countries, for us in Nigeria, the case was different. 50 years after the war, up till today, we are still fighting. Up till today, the reason for the first war still continues. 残念ながら皆様の日本やアメリカや英国と違って戦争での学びを生かしきれておらず、我々の国は引き続き戦争の前の状態を引きずっているような状態にあります。So, permit me to say that nothing has changed significantly since we fought the war 50 years ago. 残念ながら我々は50年前の戦争から何も学べず、まだ国としてうまく、進めていないということが残念ながら言えるかと思います。Okay, then we will come to that as we move on, because I would like to tell you very quickly that as we speak, 50 years after the war, the Igbos, who are the eastern part of the country, they are still agitating to separate, which means they are not happy. 残念ながら内戦終結から50年経った今も引き続き、東側の人々は、まだ独立したいという希望を持っています。なぜならまだ、差別が解消されていないというふうに不満を持っているからです。Good.
in the West, the Yorubas in the West, they are not happy. They are agitating to separate from Nigeria. 一方、西側の、今の現状に満足をしておらず、西側で独立をしたいという希望もございます。We have 500 ethnic groups in Nigeria. ナイジェリアには500の民族グループが存在しています。But we have 3 major ethnic groups. その中で3つの民族グループが大層を占めています。Now, every ethnic group wants to separate from Nigeria. すべての民族グループがナイジェリアから独立したいというふうに考えているわけです。So you can see that it is a very difficult and very complicated situation. このようにナイジェリアがいかに複雑な状況を抱えているかお分かりいただけるのではないかと思います。But what is the problem? Why are the people trying to separate? What is the issue? Why can't we come to the table to discuss? The problem is injustice. 何が一体これらの不満の大元になっているのでしょうか。やはり正義がないところに、問題の、があるかと思います。When I feel injustice, another group felt injustice, marginalization, corruption, and you treat one party, one ethnic group better than the others, other people will feel that they are not included in Nigeria. And so, naturally, they would want to go their separate ways. やはりナイジェリアの中で一つのグループが恵まれている、あるいは差別されているような不満をそれぞれが持って一つの国のまとまりが欠如している状態になっているものです。So, ask me, you could see, 50 years after the war, the problem still remains. このように内戦の終結から50年経ってもまだ問題が残り続けているのです。But I will come back to that. Let us proceed to see what Nigeria is all about now. またこれらのお話には後でまた触れたいと思いますが、次に進みましょう。Now, in Nigeria, we have oil as a major source of income in Nigeria. ナイジェリアには、主な収益源としてのオイルがあります。Okay. Nigeria, 95% of Nigeria's revenue comes from oil. 95% の、外貨獲得手段はオイルです。So Nigeria is a mono economy. ナイジェリアは本当にモノ経済、単一経済です。Since before the discovery of oil, agriculture was the major source of income. 石油が見つかる前は、農業が、第一の、収益源でした。But after the oil was discovered, Nigerian government, Nigerian people, they abandoned agriculture and everybody looked up to oil as the major source of income. ある時に、ナイジェリアの政府は、農業を禁止してオイルだけに集中するように人々を向けました。A country where you have oil as the source of income, only source of income, no other sector, only oil, is a dangerous situation. オイルだけが、本当に一つの収益源なので、これはとても危険な状況です。Because we neglected agriculture and also other sources of natural resources. 農業やそれ以外の、自然源を、無視してきました。Okay, so let's proceed. This is agriculture. Like I said, in Nigeria, a common man, every man in the rural communities, agriculture is the only hope for every community, every person living in the rural communities. 地方に暮らすすべてのコミュニティ、すべての人々にとっては、農業が唯一の希望でした。So, in my community, in my house, I have a farm.
自分の、ヘンリーさんのコミュニティにも、ファーム、農場があります。And also, every community, every person in a community has a farm where he feeds his family. すべてのコミュニティのすべての人々がファーム、農場を持っています。So recently, Nigerian governments realized that oil alone cannot save Nigeria, and so they started to develop agriculture. 最近になってナイジェリアの政府は、オイルだけでは国は成り立たないと、思い直し、農業に対しての、目を向き始めました。So because of World Bank, there is World Bank projects in Nigeria about agriculture. Nigerian government also invested in agriculture. With that little action of them, they helped to pull people out of poverty. 世界銀行が主導するナイジェリアの農業のプロジェクトもありますし、ナイジェリアの政府が主導するプロジェクトもあって、それによって、人々を貧困から救い出そうというふうに政府は考えています。Okay. So we are going to look at culture. ナイジェリアの文化についてお話ししたいと思います。Like I said in my speech, I told you that we have three major ethnic groups. Look at it: Igbo, Hausa, and Yoruba. Three major ethnic groups. お話ししておりますように、こちらに写真にも載せていますが、ナイジェリアの3つの三大民族グループはイボ族、ハウサ族、ヨルバ族になります。Nigeria is a country of diversity. ナイジェリアは、多様性に満ちた国と言えるかと思います。We are rich in culture and rich in value systems. ナイジェリアは非常に、いろいろな価値が混ざり合わった非常に文化的に豊かな国と言えるかと思います。Now listen. Our diversity, we have, as I said before, we have 500 ethnic groups. 3 major ethnic groups. 250 languages. This is quite huge. Japan only has one language. 日本は一つの日本語のみですが、先ほど来申し上げてます通り、ナイジェリアには500の民族グループ、その中の3つが先ほどの、主要なグループになりますが、加えて250の、言葉、言語が存在しております。I think we deserve an applause, my country, for keeping these whole ethnic groups together. But you speak only one language, only one culture, one system. But we, multiple systems, diverse cultures, we deserve applause. Nigeria deserves applause. 日本が一つの、基本的には一つの言葉で一つの単一国家のような国づくりをしている中、ナイジェリアの方は500の民族グループ、250の言語を一つの国にまとめているので、拍手をいただいてもいいような、うまくまとめている状況ではないでしょうか。So our diversity, our cultural diversity was supposed to be a strength for the country. このような文化的な多様性は本来国が強化する国の強さにつながっているものかと思います。And indeed, it is a strength for us. それが確かに我々の国の強さでもあります。But unfortunately, a few people who seek their own personal, selfish interest use our diversity to disintegrate the culture, the people. 一方、そのような強さがある一方、一部の人々が、自分たちの民族の、優先を尊重するがばかりに少しずつ国の中で不調が見えることも残念ながらある状況です。All of us are supposed to live
in harmony and in unity with our differences. But few politicians, few individuals, they manipulated our people and used our differences against us. Today, we fight each other. 本来であればこのような多様性が、調和やハーモニーを生み出して一つの国としての強さを生かすべきところ、一部の政治家がそのような違いをさらにさら強調してですね、国の不和を導いているような動きもあることも言えるかと思います。Yes, we fight each other, and the consequences of this is mutual suspicion, lack of trust with each other. And we no longer see all of us as one country, because every group on their own. So we no longer have spirit of nationalism. Rather, we have spirit of ethnicism. 本来であれば、一つの、調和が生まれるべきところ、民族間の違い等が不信や信頼の欠如につながって少しずつ国の不和が芽生えてしまっている状況がございます。First, it is my ethnic group before my country. まず一つは一つの国としての前に自分の所属する民族グループを優先するような動きがあります。But it's not supposed to be so. If not that, our rulers, our politicians divided us into pieces. 一部の政治家がそのような不和を活用して、国の調和を、に対立を生み出しているような状況がございます。And by the way, I am Igbo. Sitting here, I am Igbo. ところで私はイボ族に属するものです。Okay, let's proceed, please. さて次に進みましょう。Nevertheless, we have different cultural identity. These different ethnic groups, different cultures, we have annual festivals. このように多民族国家であるがゆえにそれぞれの国の文化的特徴がございます。Yes. And also, these festivals celebrated every year makes us rich and makes us happy, and that is our identity. このような文化的アイデンティティを示すような場として年に一度のお祭りがございます。Okay, so in Nigeria has a lot of cultural food. Here, since I arrived in Japan, the only thing I eat here is what is it? Indomie. Is it Indomie? Water soup. In Japan, major food here is rice. I eat rice and soup? Yes. Soup? Yes. But in my country, we have different food. And I could eat a lot of things. But I came here, I was looking for food. ナイジェリアには本当に文化によって多様な多くの食べ物があります。で、私は日本に来てからライスを食べます、味噌スープ食べますけど、本当に一つのフードという感覚があって、いろんなフードを探しています。So, for me, in my country, we have rice, we have fufu. This is fufu. This is soup and fufu. In Japan, their soup is watery, but our soup is thick. 日本のスープはすごく水っぽいです、シャバシャバですけど、ここの左下の画像のフフというものはもっと、にちゃっとしているようなスープになります。Yes, and we have also fufu. This is fufu and this is soup. So we use
we swallow, we take a ball, this, a ball of it, put inside soup. Very heavy. まあスプーンでフグをすくってスープにつけて食べます。But again, our food is spicy. 食べ物とてもスパイシー辛いです。Okay, so I will quickly look at tourist attractions. I will just take two: Abuja, the capital city, Lagos, the commercial capital city. ツアリストのアトラクションについて2つ、1つは、首都である、アブジャで、もう1つは、商業的な、中心地であるラゴスについて。So this is Abuja for you, and this is Lagos. 左側がアブジャで、右側がラゴスのものです。So visitors coming to Abuja, they will always see this rock. It is called Zuma Rock. ビジターはアブジャに来たとき、いつもこのズマロックというものを見に来ます。And it looks like a human being. これは If you come close to the rock, it has eyes, nose, and mouth. この岩にはすごく人間のような顔が出てきて、目とか鼻とか口が見えるようなところになっています。Okay. And this is a National Theatre Arts in Lagos. It's one of the major attraction centers in Lagos City. でこれは、ラゴスの、国立の、シアター、アートシアターで、メジャーなアトラクションの一つ。Okay. Let's look at artifacts. Historically, Nigeria is a country that has very many artifacts. それでは次に工芸品についてお話をさせていただきます。ナイジェリアは非常に工芸品が豊かな国の一つです。Now, what is artifacts? Every culture, every tribe in Nigeria has something that is used to identify their culture and their ethnic group. それぞれの民族、文化、部族が工芸品を持ってそれぞれの文化を象徴しております。So, when the Europeans came to Africa, came to Nigeria, during colonization, they stole all our artifacts to Europe and America. 植民地時代に欧米諸国がアフリカに来た際に我々の工芸品を持ち去ってしまいました。If you go to Europe and British museums, you will see African artifacts there. 欧州に旅行をされて大英博物館等にいらっしゃるとアフリカの工芸品をご覧いただけるかと思います。And our government has been making efforts to bring back our artifacts from Europe, Britain, and America. 我々の政府は、英国や米国からこれらの持ち去られた工芸品を取り戻すことに、努力をしている状況です。Okay, let's look at this. This is current situation in Nigeria. それではナイジェリアの現状について見ていきたいというふうに思います。Now, we're going to see a very interesting aspect of Nigeria. Current situation and the challenges in Nigeria as we speak. それでは今のナイジェリアの現状と我々が抱える課題について見ていきましょう。This is Lagos. Lagos is the commercial city. こちらが、商業都市であるラゴスの写真になります。Lagos is about over 20 million population in Lagos. 20ミリオン、ラゴスには2000万以上の人々が暮らしています。Okay, Nigeria, estimate of population in Nigeria is about 200 million people. ナイジェリアの人口は2億人以上に達しています。Nigeria is the biggest economy in Africa, remember. ナイジェリアはご存知の通りアフリカ大陸で最も経済的なに
発展している国です。 The people in Nigeria are hardworking. ナイジェリアの人々は非常に勤勉です。 An average Nigerian just wants to have job to feed himself and to feed his family. 一般的なナイジェリアの人々は、単純に、家族が暮らしていけるように稼ぎを得ることを望んでおります。 Interestingly, an average Nigerian doesn't care what is happening in the politics. They just want to find means of livelihood to eat. Job. 興味深いことに一般的なナイジェリアの人はそれほど政治に関心があるわけでもなく、日々の生計をきちんと立てられることに、関心を持っております。 Because the problem in Nigeria right now is hunger. ハンガー。 Hunger. 今の興味深いことに、現在のナイジェリアの人々は食べ物に困っている。 Yes. はい、 Hunger and poverty. 食べ物と、貧困に、問題を抱えている状況です。 Where vast majority of people are hungry, poor, unemployed, jobless, weak. 多くのナイジェリアの人々が貧困と食べ物の欠如と失業に悩みを抱えております。 So, our politicians, they used poverty as a weapon to keep the people down. 政治家が貧困を人々の、をまとめていくのの武器として活用しているような状況になっているものです。 So currently, the economic situation in Nigeria is abysmally, is very low. 現在の経済ナイジェリアの経済は非常に、危うい状況と言えるかと思います。 Now let me tell you in 5 words. Challenges in Nigeria in 5 words. Bad leadership. Say it. Bad leadership. 5つのナイジェリアが抱える問題についてお話をいたします。1つは、政治、腐敗している政治、リーダーシップの欠如、 Insecurity. 治安の悪化、 Poverty. 貧困、 Unemployment. 失業、 Inequality. インクワリティ、不平等ですね。 Good. And corruption. そして腐敗ですねと言えるかと思います。 These are major challenges in Nigeria currently because every aspect of life revolves around this. これらの5つの問題が現在のナイジェリアの課題の問題になっているものです。 And because of the current situation in Nigeria, people are angry, people want to separate from Nigeria, people want to go their different ways, people lost hope in government, and people do no longer have any interest in government. ナイジェリアの人々は、政府に対する怒りを抱えていて、国から、独立したい勢力もいれば、そういった不満を抱えている状況です。 Okay, so we're going to see how these conditions, what it has cost Nigeria, and what happened as a consequences of these conditions. このような状況が現在のナイジェリアのどのような、状況を生み出しているかお話ししたいと思います。 Now, people right now, because of these problems, ethnic groups, individual groups, they are tired of Nigeria. Everybody wants to
separate. Igbos want to become independent. Yoruba, independent. Hausa, everybody wants to go their separate ways because there is no more trust in Nigeria as a country. それらのイボ族であり、ヨルバ族であり、ハウサ族の人々それぞれが不満を持ち、ナイジェリアを一つの国としてまとめていくことに問題が生じているような状況です。Because of poor management of resources. Nigeria is rich, say it. ナイジェリアは本来であれば豊かな国なんですけれども、それらを無駄に使われていることで、国の問題が生じているような状況です。Nigeria is rich, but lack of good management of resources. ナイジェリアの方は非常に豊かな国でありながら、それらをうまく活用できていない、管理できないことが、諸悪の根源です。The entire wealth of the country is in the hands of a few politicians. 国の豊かさなところが、もう数名の政治家、一部のグループが握っていることで、問題が生じているものです。Okay, let's proceed. Out of all the major problems I highlighted, I would like to pick just one, to discuss one, which is insecurity. 多くのナイジェリア問題を抱えている中で、私は一つ、治安について取り上げます。Insecurity is a problem in Nigeria that has defied solution. Insecurity is a problem in Nigeria that we don't know the solution. 治安については本当にナイジェリアにとってどう解決したらいいかわからないような問題になっています。Yes, because we have terrorist groups in Nigeria as we speak. ナイジェリアにはテロリストのグループがいます。We have people who kidnap. We have kidnappers, armed bandits, and Boko Haram terrorists. 私たちは、誘拐する人々だったり、武装勢力、それからボコハラムのようなテロリストのグループが、ナイジェリアにいます。In some part of Nigeria, they have claimed territories in some part of Nigeria. ナイジェリアのいくつかのエリアでは、彼らはテリトリーを作っています。Some armed bandits, they go to a village, kill everybody in the village, and nothing happened. いくつかの武装勢力が本当に村に行って全員を殺すという状況があります。Recently, before Christmas, on the 24th of December 2013, on Christmas Eve, armed bandits slaughtered over 100 people in Plateau State of Nigeria. 去年のクリスマスイブには武装勢力が100人以上の人々を殺したという事件があります。Even last week, as we talk, over 30 people were slaughtered in the same state as if the first one was not enough. 先週でさえ、同じ、州の中で13人以上が殺害されるということがありました。Armed bandits, they destroy schools. They kidnap school children. 武装勢力は、クーデターを強行して、誘拐もします。When they kidnap school children, they demand for ransom. They demand for ransom, pay before they release the children. 子供を誘拐して、お金を要求します。Okay. So, kidnapping is a big business in Nigeria as we speak. 誘拐は、実は大きなビジネスになっています、ナイジェリアでは。So you can see the number of people slaughtered
this is just an example because I cannot explain everything. これは本当に、一部の殺害の事例です。すべては説明できません。So, now tell me, how can you have economic prosperity, national development, employment, and how can you have stability in a country without security? 治安が良くならずにどうやって我々は経済的な発展、国としての発展をまた安定化を求めることができるでしょうか。Terrorist groups, they go to churches, places of worship, they kill everybody in the church. テロリストのグループは教会に行って教会にいるすべての人を殺害します。Let us see this terrorist attack, Catholic Church. Last year, this was a terrorist attack in the Catholic Church. They entered the church and they slaughtered people in the church. テロリストのグループはこのカトリックの教会に入ってすべての人々を殺したということがありました。Okay? Now, this is a campaign, terrorist group. They kidnapped hundreds of school girls. And this is a campaign, bring back our girls. We are asking the government to help bring back our girls from captivity. テロリストのグループが、女の子の、生徒を、多くの数を誘拐するということがあって、この写真は、政府に対して、助けを求める、キャンペーンになっています。For more than 9 years, hundreds of school children were in the captivity of the terrorists. 過去、9年間で、100以上の、学校で、こういう、事件がありました。Although government secured the release of some school children, but others are still in captivity 9 years after. いくつかの、生徒は、部分的に生徒は、ガバメントによって解放されましたが、まだ多くは、収容されています。So, insecurity in Nigeria has become a common thing in the country. この治安が悪い状態というのは本当に、ナイジェリアのどこでも見られる状態です。And it is, if you don't learn anything today, just know that we are facing a major security challenge in the country that requires international support. 本当に一つだけ覚えていただきたいことは、私たちは本当に危機的な状況にあって、国際的なサポートを必要としている状況です。Okay. And because of this condition, there can never be progress in a country such as this. こういう状況なので、国が発展するような、状況では全くありません。Okay, let's proceed. What now? How do we solve this problem? These challenges we have in Nigeria, from unemployment, lack of job, insecurity, kidnapping, armed bandits, poor management of resources, and many, many problems. How can we solve it? 先ほど来申し上げております通り、失業や治安の悪化、誘拐もあります。あと武装勢力、それから豊かな国の資源の管理、問題のある管理等々、これらをどのように、解決していったらいいのでしょうか。So, let us look at what happened presently and where Nigeria seems to be going in the future. これからナイジェリアについて見ていきましょう。In 2023, Nigeria had a general election where we elected a new president. 2023年、昨年になりますが、我々が新しい、大統領を選ぶ選挙がございました。
And the name of our president is Ahmed Bola Tinubu. 新しい大統領、新大統領はブラ・アフメド・ティヌブ大統領です。So, because of the current security and economic and social challenges in the country, for the first time, the youth all came out to vote in this election. 今日の、ナイジェリアの経済的な状況を解決するために、初めてのケースになりますが、多くのナイジェリアの若者がこの選挙に参加いたしました。For the first time, there was hunger and urge for change in the society. 国として初めてのことになりますが、国としての変革を求めて多くの若者が立ち上がったのです。And what will decide the change was the presidential election. この変革に向けては、この新大統領の選挙が重要でした。Well, eventually, election came and gone. 選挙が Election was conducted and the Bola Ahmed Tinubu won the election. 選挙が行われて、今お話ししました通り、ボラ・アフメド・ティヌブ新大統領が選出されました。So these are the major contenders during the election. This. この大統領選挙では、こちらでご覧いただいている人々が、候補者として、上がりました。Well, after the election, it was challenged in the courts up to the Supreme Court. この選挙結果についてはいろいろ問題が生じて、最高裁でもこの選挙結果に不満を持つ勢力からの、発言で、最高裁まで持ち上がる結果となりました。And the Supreme Court finally upheld the election of Ahmed Bola Tinubu. 最終的には最高裁の方でもこのボラ・アフメド・ティヌブ新大統領の選出を認める結果となりました。Well, some people were happy over the election. Some people were very sad about the election. こちらの選挙結果を受けて、一部の人は非常に満足する一方、一部の人は引き続き不満を持っているような状態です。Now, Bola Ahmed Tinubu, new president. Why some people said, yes, this is the right president that will bring change, that will bring security, that will bring unity, and that will make the country great again. Others say, no, this is more corruption. We don't want it. So it makes the country to be divided along ideological lines. 一部の人々がこちらの大統領の選出を、国の新しい、変革、安全等につながるということで喜んでいるのに対して、一部の人々はまた腐敗の始まりだというように考えている人もいる状況です。でこのような結果で、国がまた分かれてしまっているような状況もあると言えます。Well, time will tell if we have the right president that will bring about the desired change we need in the country. 新しい大統領が、国を一つにしていくには、時間が必要です。So the challenge, the situation, the problem facing the president and the challenge facing the president now is, how do I fix this country? How do we bring about security in the country? How do we bring about economic development in the country? So the challenge facing Bola Tinubu is too huge in the country right now. この新大統領、ボラ・アフメド・ティヌブ新大統領が、抱える問題は非常に大きいものです。どのように国を変革していくか、経済的発展を遂げさせるか、人々をまとめているかというような課題で盛りだくさんです。
And also, how can he bring all these ethnic groups who are angry, bring everybody together, heal the wound, and make everybody to be included in the government? 先ほど来お話ししていますように、たくさんの民族グループが抱える不満、怒り等を解消して、どのようにそれらのグループを一つの国の中でまとめていくか、大きな挑戦になります。When he became the first inaugural speech of our president, he removed fuel subsidy. 最初の、大統領就任後の初めてのスピーチで、大統領の方はどのような補助金、サブシディー Fuel subsidy. どのような人々に補助金を出していくかというようなことを語りました。And because of that, it caused a lot of hardship to Nigerians. ナイジェリアの人々にとって、非常に困難なも生じていくことにはなります。But many people, and even in the international community, saw it as the right step in order to correct the economic and the bad economic situation Nigeria has been facing over the years. 世界中の人々も、ナイジェリアが抱える、このような困難な状況を理解して経済的な発展を望んでいるような状況です。So the president has initiated a lot of reforms and ideas in order to help the country to grow. But time will tell where Nigeria will go 4 years after his presidency. 彼の、就任大統領としての就任期間の間にどのような改革がもたらされナイジェリアが国として発展していくのか、時間が、必要になることでしょう。And I stand here as a Nigerian to request that our president, seeing the problem in Nigeria, should help us solve insecurity, solve unemployment, solve armed banditry, and bring about social and economic development in the country. 一人の、ナイジェリア人として新大統領には先ほど来申し上げている治安の悪化ですとか失業ですとか、武装勢力の台頭等を解決していって、ナイジェリアの、社会的な安定につなげていってほしいというふうに願っています。Okay, so, and that is my final conclusion. In my last conclusion, I would say that my mission in Tsukuba and what I came here to do, I am a research student at University of Tsukuba. And I came here on October 2022. And I am graduating this year, February 2026. 私は筑波に来て、今、筑波大学の、大学院の研究生として過ごしています。日本に来日したのは2022年の10月になりまして、2026年の2月に卒業することになります。Tsukuba University, I have learned a lot from Tsukuba University because it is a university that has over 150 countries in the university. 筑波大学では非常に多くのことを学んでいます。Over 150 countries, nationalities in Tsukuba University. なぜなら筑波大学には150を超す多くの国々の留学生が集まっており、非常に多くのことが学べる環境にあるからです。So studying in Tsukuba University, it opened my eyes to cultural exchange, multicultural exchange. 筑波大学で学ぶことによって多くのさまざまな国からやってきた人々と、文化的な交流を通じて多くのことを学んで私の目を開かせてくれました。
Okay, scuba generally, I consider Japanese and the scuba city very hospitable, polite, and willing to help people. つくば全体で言えることですけれども、人々が非常に、我々を歓迎してくださっていて、助けてもいただいて、非常にありがたく感じている状況です。Let me tell you a little story. When I was coming, I lost my way as I was coming here. A young boy of 13 years was going to a different direction. When I told him, please, I lost my way, he left where he was going, accompanied me to where I got my way. 一つお話ししたいと思うんですけれども、初めにつくばに来てちょっと道に迷ってしまうようなことがあったときに、小さい男の子がやってきて、自分が行くところと反対であったにもかかわらず、自分が行きたいところに連れてっていただくようなことがありました。I was very touched. I was very, very touched by such kindness, such hospitality of 13-year-old boy. このような13歳、13 years old boy がこのような、ことで助けてくれたことで非常に感動しまして、感銘いたしました。And that is just one out of many experiences I have had in Tsukuba. 今お話ししたのは、つくばにおいていろいろ感じている多くのありがたく思っていることの、一つになります。And here we are. I want to say a big thank you for all of you for your patience and for listening to me. Thank you very much. このような場をいただいて、私のプレゼンテーションをお聞きいただいたことに大きな感謝を申し上げたいと思います。ありがとうございました。